Le, ute naute, tuni Topa in ni nuam ni pha le ni guk sung nasepnate khempeuh hong gualzawhpih bek tham loh, maitui maitai tak le nupite zaw deuh maw bang maw uniform a silh tam lua kei ven ah, a kua tengteng hiam ah. Guai, i lawm guai. Happy Sabbath cin nung muak masa ngei guai. Tu-in hunpi kipan nuam zel hi manin ah, theme song tu lam sam ah na nei khawm hi ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sung om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide in om ta un a mai-ah. Amen. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pa tung min hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong, piansil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Topa Pasian, na mainuai-ah mawhneih na tate kong kilui uh hi. Nangmah dikna puanpak tawh tuamin Kha Siangtho sathau nilhna ngahsakin, Kha Siangtho hopihna ngahsak inla, kong biakpiaknate a namtui santham cing hoihsakin, tuni sunin nang mahmah hong kipulak a mimal khat ciat nong hopih a, thupha nong piak ngiat nang ka hun ka vai khempeuh na khut sungah Jesu min tawh apin thu ngen Topa Pasian. Amen. Tu kik ni. Happy Sabbath. Happy Mother Day. Guai tuni etlawm sa rei bek bang maw nute. I pawlpi sung kei tak ciang nute kikhawm kei leh i tutna bel awng yeye inte maw. A puansilhte zong etlawm thei mahmah mate, Mizote pau leh mit hahdam cina maw, i mit tawldam peuhmah ei. Topa na nute cidamna, ludamna, khansauna thupha teng pia ta hen. I pawlpi sungah zong nute et tak cing mahmah inah, Dawka pawl inah a hanciamnate mate, amau le amau hanciam inah a nasepnate thupi mahmah hi. I khangnote a ding ahi zong nah, papite a ding zong nah et tak cing mahmah hi cinah hong gen nuam ing. Tuni inah i pawlpi inah i neih ngei ahi Sabbath ni mate hong kikhawm thakte om leh hehpihna tawh nong ding nading maw, nong kimeisat nading nah ngen ing ei. Om lo hia? Om mah le kilawm maw? A hehpihna tawh na min, na omna, Malaysia na omna maw, tua zong thei na maw ngei. Kei pen Ngente pana tung hi ngei khan kha. Tungin hih lai-a pawlpi te tawh Pasian na sem khawm ding ciang pai hi ngei. Na min bangci kisam hia? Ka min pen Siang Ngai Lim. Aw, nu Ciang Ngaih Dim maw. Na omna Malaysia na omna? Ka omna maw Ngente hin, tua tan. Malaysia. Malaysia ang pai. Aw, aw. A omna pen Sri Petaling a maw. Aw, Sri Petaling a. Ciang pawlpi a le? Pawlpi hiah, ei pawl mang kiap le maw. Lungdam mahmah ei. A dang i om lai hia le? Om kei le mailam ah zong Sabbath ni sial nong kikhop nadingin ah maw, zahtakna tawh hong zawn suak hi ngei. Tun ah kipatna la pen ZBC 1 maw, la makaite makaihsak le maw. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi zi Topa min phatna a ding lamen nei khawm in pai ni. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitungah it manin a ta hong pia hi. Mawhna selna dingin a hinna pai a, mi khempeuh lutna dingin na kong hong ta. Ka nungta tawntung van a mang kong biak uh Topa Pasian, tuni in na tate nangmah in thupha hong pia in. Na biakinn siangtho sungah Topa hih bangin hizah na tate nangmah hong kaituah na hih manin nakpi takin ah na tungah lungdam kong ko hi. A masa in ah Topa hih lai-ah nangmah bia dih pai dih in ah Topa kong pai tak uh ciangin Lungkham singkimna tawh ahi zongin, na letsat tawh ahi zongin Topa hong pai hong pha ding hi ung. Hihte Topa nangman tuni na lamdang hi, lungkham singkhamna tawh hong pai kha ka om le zong, na letsat tawh hong pai kha ka om le zong Topa tuni in na Sabbath ni-a Topa na buatsuk ahi Topa lungnop sinnop tawldamna le Topa cidamnate Topa nangman hong buatsuksak ta in. Aw bek tham lo in ah Topa tuni in ah na tate nong hehpihnate hangin ah hih zahta biakinn siangtho sung nong kaituah manin lungdam ung. Ahi hangin Topa nangma biakinn siangtho hong zuan nuam napi in ah a ngah nai lo na tate zong nangman a lamdangin mailamah Topa hih bangin lungdam sinnuam cidam takin ah nangmah biakpiak theihnate a neih theih nangun ah Topa nangmah in hun pha hun lemte a lamdangin ah Topa nangman hong gelsak in. A lunglut a off day a ngah thei nai lote zong Topa nangman a pute, a boss te i lungsim ngaihsutnate na heisak inla, a lamdang takin ah Topa nangma Sabbath ni siangthote nuamtak biakinn siangtho a zot kik theih nang le, aw Topa Pasian, lunggulh zo nai lo a Topa a om na tate zong lunggulh theih nang nangma Kha Siangtho in lungsim sung na heisak inla, a lamdang takin ah Topa nangmah biakinn siangthote Sabbath nite nuamtakin ah a zang thei ngiat dingin Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa Pasian, lungdam ung ei. Tuni in ah hih bangin ah nangmah biakpiak theihnate Topa kote in nangmah nong hehpihnate hangin nei thei hi mah ta se leh ung Topa, tu laitakin ka nusiat uh Topa, ka gam ka lei uh phawk ung. Nangmah in thupha hong piaksak in. Kawlgam bek tham loin Topa, Zomite tenna mah ahi Topa, Lamka lam dongin ah Topa, tu laitakin buainate Topa nangman na mu hi. A lamdangin ah Topa, hih a buai a inn le lo nei loin Topa, cimawh bei dongin a om Zomi na tate a omna munmun ah Topa nangmah in na ompih inla Topa, nangmah in a kitangsamnate uh na sik ngiat ta in. Dipkuat patauhnate panin Topa nangmah in lungnop tawldamnate na piaksak inla, amaute adingin a hoih penpen lampite Topa nangmah na honsak ngiat in. A manlang takin Topa, hih gam buainate Topa hong ven mengmeng theih nangin nangmah in thupha hong piaksak ta in. Topa, a diakdiakin Kawlgam thupha hong piaksak in. Kumpi hoih kumpi phate hong khangkhiasak inla, aw gam mite a it ding, gam le lei a deihsak Topa, kumpi hoihte nangman hong khangkhia in. Mite i belh, mite i zuat, gam le lei hong suah nangin ka Kawlgam uh, ka gam uh nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa, kote hih lai-ah suakta takin ah tu ciang dong nuamtakin ka om theih nadingin Topa, omkhuan hong pia ihi Topa, Malaysia kumpite mahmah zong thupha hong piaksak in. Hih mah bang, hih ciang dong suakta takin ah Topa nuamtakin hong omsak mah bangin, aw Topa Pasian, nangmah in mailamah zong amaute in hih sangin hehpihna, itna, deihsaknate hong neih zaw semsem nangin Topa, kumpi thuneite mahmah zong a lungsim uh Topa nangmah in, a ngaihsutnate uh Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin Topa, kote hong cing hong kem ahi Malaysia a om Topa, UN makaite mahmah zong thupha hong piaksak in. Ka belh, ka gam uh hoih lohna hangin zong Topa, hih Malaysia UN bel in ah Topa, ka omnate uh nangman thupha hong pia in. A diakdiakin Topa, Kawlgam hoih lohna hangin lam kal ah hong pai lai ahi zongin, a tungsa ahi zongin Topa, UN ciaptehna a ngah thei nai lo na tate zong a lamdang takin ah Topa, UN te nong sam in. Aw, masuan mabante kizomin UN ciaptehna manlang takin ah a ngah theih nang lampite hong honsak ngiat ta inla, a ngahsa maban kizom thei nai lo na tate zong masuan mabante hong kizop theih nang le Topa, aw Topa Pasian, ka lamet ka lunggulhna uh Topa, gam thumnate nangma nong deihsak hunin Topa, ka tun theih nang nangman lampite hong honsak ngiat ta in. Aw vanglian Topa Pasian, bek tham loin Topa, lampi lamkal ah zong Topa, mat le hen thuak zong Topa, a hun hunin a om kiukiu ahih manin, nangman hihte Topa, a ngim a gel a tupnaute uh gamlam ciah kik ding Topa hamsa hi. Masuan mabante kizomin a lunggulhna uh hih Malaysia gam sungte hong lutin, suakta tak nuam takin ah Topa, na sem thei-in a khuasak theih nangun Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Pawlpi sungah Topa, hong tung thak ahi zongin ah Topa, nasep nei nai lo na tate zong Topa nangmah in a lamdang na hoihnate hong musak in, nasep hoih nasep phate ngah bek tham loin Sabbath ni off day te zong a ngah theih nang Topa lam, nangman nasep nei nai lo na tate zong nangmah in nasepte hong gotsak ngiat ta in. Bek tham loin Topa, Tu laitakin ah Topa nangmah in thupha hong pia in, a beisa hun sawtpi lai pek panin ah Topa nisimin thu kong ngetsaksa uh ahi Topa, naupai nupi tampi takte zong nangmah in thupha nong piaksak a, maitang thakte hong musak in ah Topa, na hih manin na tungah lungdam kong ko hi hang. Tu laitakin ah naupai lai-a om ahi Topa, Nu Niang Boih, Nu Cing Bawi, Nu Ciang Bawi, Nu Mang Boih, Nu Huai Tawng, Nu Huai Nu, Nu Dim Lun, Nu Sian Niang, Topa hih na tate a min a kong lawh theih loh zong tampi tak naupai zong om kha thei lai mai dei hi. Nangmah in hih a min a kong lawh theih na tate nangman thupha hong piaksak in. A nu zong cidam ngiat in, a sunga nau zong cidam hen la, a suah hun, a suah ni, a suah khate a cin tak ciangin gimluatna, tawlluatna le ki-at kikhei cihte om het loin Topa, maitang thak Topa, cidam sinsen in ah, khut kim khe kim in ah Topa, kam muh ngiat theih nangun Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Naupai numeite khempeuh, nupite khempeuh nangmah in thupha hong piaksak ngiat in la. Aw Topa Pasian, a suah hun ciangun ah Topa a kitangsam ahi sum le paite zong Topa nangmah in a kitangsap hun hun in ah, Jehovah Jireh in Topa nong siksak ngiat dih leh, a suah tak ciangun ah kitangsam Topa siavuan siamahte, siavuan dik, siavuan nuam Topa nangmah nong ngahsak ngiat ta in. A it ding, a hehpih thei ding Topa na tate nangmah nong puak ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa tu laitakin ah cina tampi tak zong om kha mai ding uh, nat gual hangin ah Topa dam lo na tate zong Topa Zomi sungah tampi tak om dih hi. A min in ah kong lawh theihte sung panin Siamah Lian Vung, USA, Nu Thian Nuam, USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Pa Thang Lian Hang, Pa Cing Za Khual, Lia Cing It Kim, hih na tate, a min a kong lawh theih hih na tate a natna uh kibang lo dih hi Topa tuni in. Nangman a lamdang takin ah Topa na vangliatnate hong kilangsak in la, hih dam lo a min a kong lawh theih le kong lawh theih loh na tate tungah na vangliatna le Topa na hehpihnate hong kilangsak in la tuni in. A lamdang Topa nangma hehpihna, damnate tuni in nangmah in a lamdang takin ah na kilangsak ngiat in la Topa damna thuphate nangmah nong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin Topa tu laitakin thongkia Zomi na tate zong Topa, a min a kong lawh theih loh thonginn sungah lungkham sinkim in om na ta tampi tak om dih hi. A min in ah kong lawh theihte sung panin Tang Thang Kap Tuang, Tang Khai Tawng, Tang Piang Pi, Tang Lian Ngaih Khual, tu dong a omna kithei nai lo hi. Hih na tate nangman tuni in a lamdang takin ah a pumpi hong suahtak theih loh na, nai loh hangin, nangmah in Topa a omna munah nangmah ompihnate na kilangsak ngiat in la, a sawt het loin ah Topa, amaute suahtak theih nading kumpi thuneite i lungsim ngaihsutnate na honsak in la, aw a manlang tak suahtaknate hong ngah theih nang, nangmah in a lamdang na hoihnate le na hih theihnate Topa a hih na tate tungah hong kilangsak ngiat ta in. A omna a kithei nai lo ahi Tang Lian Ngaih Khual mahmah zong Topa a omna munte kithei kha mengmeng in ah Topa suahtaknate a manlang takin ah hong ngah kik theih nang nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in nangma kammal tawh hong hanthawn ding siapa mahmah i muk le kamte zong zang tuni in kote adingin a kitangsapna thu na late Topa nangmah in hong pulak ngiat ta in. Hunte khempeuh bangmah nawngkai nokkhaknate om het lo, siangtho namtui taka nong zawhpih ngiat ding ka Topa Jesu min suangin ka maingat uh ka hunte khempeuh uh le hih thu teng khempeuh suan le muan dang nei lo, sihna pantan khia Nazareth mi Jesu Khazih min suangin kong ngen hi, hong sang kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai in la, hong pian lungnopna. Amen. Tuna sumpi hanthawn hun ci ni na maw, sumpi hanthawnna pen Pa Daniel Mung Nak zang ding na. Sumpi dong ding na. Hehpihna tawh Pa Mang le Pa Si Ke Mang pai a. Si Ke Mang maw, a niu na, a mang toktok in a hong dongsak hen la. Sumpi dong sungin a, la pawl om ding na maw, nupi pawl in a langsaksak le maw. Happy Sabbath. Happy Mother's Day. Namkim tek hek guai. Kimuh loh bang sawt tung kibang te ei tuai khat veivei. Khat veivei hun bang cai gel ba piang thei lo kipelh toto kei bang biakinn ut mahmah. Ka gen zel mahmah biakinn sung mah a nop penpen hi na mun dang sang nop cih taka nop zaw hin pawlkhat a sin nai lo ten a limna nopna thei lo. A sin khin pawl ta dinga biakinn sung mah a nuam pen, i lungkimna pen, i lungnopna pen hi na suak taktaka om ding bang ding cih thupi sa mahmah ing. Tuna nute ni dawn nading ka lut tuma biakinn sung ka lut tuma numeite, nupite puan kibang tam sia ka ci. Pawlkhat a nik kibang zong tam sia bang ci dia ka ci ci le a lai na kisuangin a Mother's Day ci, a Mother's Day ci. Aw, naupangten zong gen thei na Topa thupha hi lungdam mahmah hang bangbang hitaleh. Kal khat tawntung i biak Pasian sepna bawlna vaksuk vaktoh hawhsuk hawhtohna nopna dah nang kemin gualzaw nang piak khit ciangin a biakinn siangtho sung kaikhawmin ama hong piaksa sumpite i biak Pasian adingin kaihkhop kikna net theih nading hunah kam khat kam nih tha kipiakna ahi zongin thalakna thangahna gen theih nading hun ngah hun nei hi manin lungdam hang. Lai Siangtho masa mun khat sim masa ni. Mate lian 15 a neu 3. Mate lian 15 a neu 3. Jesu in bang hangin note in na pupa ngeina uh zui-in Pasian thupiakna palsat zawsop na hi uh hiam? Khat veivei i pupa ngeina deihtak kilen inah amau hia hun lai-a te na khauh phadeuh lai hi tuak. Tua banah hih biakinn sungah Pasian thupiak a cih sawma khatte, sumpite, bangte khawng a piak ding uh cia, tua cih ding, tua cih ding cih khawng na nei dan uh. Tuate a gen nopna hi inah ka cih nopna i biak Pasian inah hong kisin un. Sum bang ci dia, thupha kong pia hiam, kong pia kei hiam, hong kisin un, hong ci ngiatngiat hi. Na sum omna, na lungsim om ding hi ci. Na pumpi in biakinn hi ci. Ka biakinn sungah kansalte dim theih nading inah sumpite sawma khat teng pia un ci. Tua banah ei Zomi i ngeina mahmah zong bang hun hiam khat pana sumzian, sumzian cicin. Ahi hang nidang lai pupaten sumpi a na ci uh hi inah. Summet bawl ciangah sumpi, sumzian i cih pen hin. Tua ei a zong i sumpi hin. Hih i khiat zahzah pen i sumpi a thuthuk mahmah, a met hong khang ding, i biak Pasian hong thupha piak ding na hi gige hi. Cihnopna tua zah i neih zahzah pen hi a ci bel hi tuan lo inah i sumpi i a khiatna a thupit dan a kiphawksak hi ni inah tawmkhat a lamdang a tuam deuh in vaihawm ci ni inah. Guai, i sumpi khiat ding zah tek na khut vua na tawi vua leh. Khat veivei ei pawlte zong sumpi khiat zah kuamah musak lo ding, kuamah kilak lo ding ci hi inah, tuna a tuam deuh a system khat bawl ni. I sumpi khiat zah dingte i khut sua tawi nei le guai ahi thei tengin. Sumpi dong dingte nupite zong pai lel vo, i hun manlang zaw ding. I tawi khin hia? Sumpi khiat zah dingte khut sungah tawi nei guai ahi thei tengin. Sumpi khiat cih khawng hi i sum zatna cih khawng a paina pen, a tunna i zatna pen a lungdam huai mahmah thu khat hi. Tawi khin hia guai, tawi khin. Hai le, ng zui vo le guai. Ka sumpi aw, na sumpi un en vo. Ka sumpi aw, nang ka biak Pasian adingin kizang kha na hih manin Hampha si cia. Amen. I biak Pasian thupha hong pia ta hen. Sumpi dong dingte le lasa dingte sam hi pah ni. Hih banga mite nute ni le Sabbath ni hun nuam ah la sa thei dinga cidamna hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Tua kong lasak ding uh pen Tunnu itna hi in ah, ko hih dana la kong sak hang mite, ka nute un hong za nawn lo ding ci ni. A hang i hih dana i lasak nadinga mate hong request le, lasak khuan hong pia maw, hiah hun nei ding pa Sia Thu Mung tungah lungdam mahmah ung. Ama sak tang dingin ah kong sasak ahih manin ah Siapa tungah zong lungdam ung in ah. Tua ciang i tua dana nupite nong cih ziau uh ciang, ei huai huna ka sak dingte khawng un nupite khawng din sawm dan music te khawng na kithawi kei in ah. I ka awte uh nem kei mah ta mah leh mate, i ka group minu tawh hong sam tangtang le uh cin cih tua zong huhna ngen nuam ing, lungdam. Zin lamin Topa min phatna nei khawm ni. Thupha khempeuh pia Pasian. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpin zong, phat un Pata le Kha Siangtho. Amen. A siangtho a nungta tawntung a vanglian Jehovah Topa ka Pasian, nang in tuni ciang nong kep lungdam ung. Topa na thupha hi. Topa nong thupha piak sung panin nangma adingin pawlpi min, nangma min tawh kong kaihkhop uh ahi sum, lungdam sumpi sawma khatte ahi zong, sawma nihte ahi zong, Topa ciatpiakna sumpi nangma min adingin hong kikhia tampi om ding hi. Hih na tate hong tuh khaici hong khosak in, hong phungphasak in, a zah tampi in thuk in, a cing a kem a zatnate ah na thupha hong sak in, patau kang mei lauhuaina khempeuh tawh hong kipelhsak inla, nangma minthan nading le hih na pawlpi mite le na pawlpi a khanna hong suaksak ta in. Nazareth mi ka Topa Jesu min siangtho suangin na thuphate lungdam ko in, nangma khut khuak muanhuai sungah sumpi le ka hun ka vai khempeuh hong kiam hong san vanglian Jehovah Topa ka Pasian aw. Amen. Tua kik ni. Ping dongsak, la saksak le thu ngetsak maw. Thupiak tang dang nei hi, a pa Daniel tungah zong lungdam thu ko nuam ing. I la sakte hong siam mahmah maw. Ken hih tunu a nem cih ciang bang na thei kha na, la thulu ding sa na. A group a cih ciang a nupite group ding sa kha e maw. Mai lamah hanciam mahmah ning ei, ka chairman ciang na mangngilh nawn kei ning ei. A thulu hoih sa lua kei ciang a maw, tunu a nem hi ding na. Da nupi pawl na group lang sa ding sa kha hi ngei. Tuna hun neipa siapa i Lai Siangtho maw, te hong sim ding ei, koi a kimu thei hiam cih leh, Paunak lian 23, a neu 24 le 25 kimu thei. Tahoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a ta tungah lungkim ding hi. Na nu le na pa a kipak nadingin ngamta inla, na pianna nu lungdamsak in. I simkhiat Pasian kammal tungtawn na biak Pasian thupha piaksak ta hen. Tuna sermon i sam mana khangnote la pawl sam ni maw? Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in nang le kei cidamna hong pia bek lo-in ah, a biakbuk ciang dong hong kha i biak Pasian in pahtawina sang pen tang masa ta hen. Tuni-in ah ei puak khop ciat i lungsim vangik om ding hi. A gentehna in, zingsang i pai tak ciangin mawtaw i ngakna i lawmte khong zekai in ah, Happy Sabbath a lang bang na bei khin ta maw? Ci khong om thei e. Tua ahih manin ah Topa in ah i lungsim vangik khempeuh hong dawn zang hen la, ama sungah tawldamna kicing hong pia ta hen. Tuni-in ah ka phawk thak thu khat om in ah, bang hiam cih leh, mi inn khawng i hawh ciang ahih kei leh i lawmte khawng tawh ci ni maw, i hih ciangin ah amau na nenen hong pia kei leh pen i duh loh hang i lungnuam lo pong e na ci uh na. Mah tawh, amau na nene in ah ei hong hawm lo, lem pha lo ahi ve. Tua ahih ciangin tuni-a ka phawk thak bang hiam cih leh, taka thugente thu saupi gen dei cia, tua mah mipi pau khuan pia phot ding minute 2 sung. Ei lian e, ut bang bang pau ziahziah uh guai. Minute 2 sung. Na man uh ciang kei. Mate. Tua kipan ding hi ngei. Minute 2 sung pau ziahziah uh le. I zo na hia guai, pau ding. Minit 2 cing nai lo hi aw. Takah thugenten la gen in a paute la paupau in. Pasian phat dinga pai i hi a, mate pau ding mah hi. Ahi zongin ah a hun tawmcik khat khen leng. Cing nai lo hi aw, na pau lai vo tawmcik vei. Kinga lai, kinga lai. Hai le, tuni-in ah hong kikhawm thak Nu Dim muh man ah lungdam hang ei. Pawlkhat ta din bang a sungnu ding hi maw, hampha sa hi. Mate a gei-a tu pen a tanu hi pah hi. Nuam cing maw. Tulzate nu hi-in ah Facebook ah TZ Samte mate pianna nu hi, tun sawt lo nai lo maw. Na, tu le tate kiang Malaysia pha hi. Hai le, tuni-in i hun pen special deuh a zang nuam ahih man ah hih takah hong ding suk ning in, gen nop valval a nei na om le zong na gen tantan lel un la, mate kizong hanciam mahmah ning in. Den in ah thubulphuh simna bang ci hiam cih leh, ta hoih a neite ta tungah lungdam ding hi. Tua ahih ciangin innkuan nuam i hih theih nadingin ah a gen ding i hi hi. Tuni-a i zat ding pen ka gen zel mah bangin ah, thukham nambat 4na le 5na a kizom lian hi i gen ding maw. I zat khop tua gen lian hi. Kinai mahmah, kihal vet lo. Mate, nambat 4na le nambat 5 a kizom a gen ding i hi hi. I thubulphuh Lai Siangtho kammal Paunak 23, 24, 25 i sim khin hi. In, tuni-in ah Sabbath ni-in leitungah i pianna i nute a thupitna, a manphatna a sut ding le Pasian lim le mel kilangsak innkuan pawlpi mite i hih theih nadingin ah khatvei a sut kik ding i hi hi. I thulu dingin ah nute thungetna ci khat i teel hi. Khatvei lai-in ah 1989 kumin Yellowstone National Park i ci America gamah tua ei dan hi leh, Malaysia dan hi leh, Titiwangsa Park cih dan maw, KLCC Park cih dan a, tua Yellowstone, tua National Park pen mei hong kang dihdih hi. 1989 kumin ah hong kang in ah, amau gam khangtawi 100 in a sawt lo in hong phel in ah, Tittawte in ah, Kawlgam mite thei ding maw, Tittawte in ah mei kat khit ciang hong pai pan ah, singkung bangzah kang man hiam cih a en dingin ah hong pai uh hi. A banban ah singkung teng ciamteh in ah hong pai kawikawi uh a leh, mun khat ah, singbulphung khat ah vasa khat a kang bang mu mawk uh. Amau tua Tittawte zong a lung uh nuam lo in, a bang hi peuhmah hi vasa ci-in ah, khat pan ah ciangkang khat la-in ah, a i ci thai a leh, tua vasa kang nuai pan ah vasa no thum tak hong lengkhia hi ci mawk ahi ve. Lamdang i sa na. Tua in ah bang hiam cih leh, nute itna bangzah in lian hiam? A taktakin tua vasapi leng vingveng lel leh suakta mahmah ding ahi maw. Suakta mahmah ding ahi. A pi hi ven, hat mahmah ding ven. Leng vingveng lel leh suakta mahmah ding kim lai. Leng het lo in ah, tua singbul beel in ah maw, belh ding dang om tuan lo ahih ciangin ah, singbul beel in ah, singbul phungah a kha teng tawh no teng hih ci huai in ah, ci kun suk cip in ah, a om, a nuai a no teng a koih tak ciangin ah, a no teng suakta, amah bel kangtum. Tua pen nute itna a liatzia muh theih ganhingte tung pan ahi hi. Hih takah lim khat om in, hih zong a taktak hi-in ah kician khol kei in, i online tung khawng om ding zong a etlawm khol lo khat hi-in ah, hih pen bang hiam cih leh, dena lim a kang pen ci ni maw, tuma sawt nai lo khat hi-in ah, tul nih le bangzah kim ah, 15 kim hi-in ah, Kawlgam ah meikang khat a, mate, nupi khat in a ta ai ci pom a, a kang hong kila hi-in ah. Hi leuleu pen zong dena tawh kibang lo hi-in ah, guahpi zu-in ah, gialpi kia ziahziah in ah, hih vasa in a nuai-ah a note om ahih ciangah lengkhia ngam mahmah lo-in ah, man hi a ci thuak ta zen. Mate, dena hih nupi kang i muh tak ciangin ah, dena vasa kang ka mitkhang om in ah, aw, nute tua zah thupi hi zen maw, en a thum bang lo a, i selsel a, i hat ekek khong mate, kisuanhuai zen si a ci kai ve. Hih takah zong nupi thupi mahmah khat om ei, i mun a. Sisan naisan luangpi in ah a ta nawi pia lailai mate. Nute itna liatzia. En. Tuni-in ah nute itna bangzah a thupi hiam? Bangzah a lian hiam? Nute it ding zahtak ding bangzah thupi hiam? A thu man ding bangzah in kisam hiam cih pen gen i sawm kei hi. Bang hang hiam cih leh Zomite sungah, ci ni maw, ei Zomi level ah nute itna, nute thupina, manphatna, nute zahtak ding tawh kisai pen a kigen zawh kei phawk bat ciang ahih leh kum 30 bang sawt zo ta hi. Kum 30 bang a pai khin pen a kigensa teng kicing ta ka sa lel hi. Tua ahih manin ah nute itna tawh kisai pen tampi sut ding, gen ding i sawm nawn kei hi. Nute itna liatzia mate, a lim a i muh theih dan hi. Hi bel, kuate nu hiam aw? Lunglen manin ah nute lim tawm khat mate, hih ka nu hi-in ah, hih a mante bel tuma kum 10 val lai hi. Hih bel ka sungnu maw. Hi-in ah, hihte zong kum 10 val vive lai hi ta. Hi-in ah, tuni-in ah nute itna gen lo ding, a thupina gen lo ding, i leh a bang gen ding om tuan ahi a le, na ci un ah, bang gen ding om tuan hiam? Nupite hong itna den in ah a lim in ah i mu khin a, mate, a manphatna uh zong i mu khin hi. In ah, bangzah takin ah nute thupi hiam cih pen la in zong i sa a, a thu in zong i gen a, i sutsut khin hi. Tuni-in ah a masa in ah nute zahtakna i pia a, nute i pahtawi hi. Hehpihna tawh nu teng na khut uh hong lam sin vua le, nu bangzah hih lai-ah i mu hiam? Hong lam lai vo, den ciang letsong tampi hong kipia nuam vai tak ciang. Hai le nute i zahtakna le pahtawina khut beng zoizoi phot in e guai. Ei, nute Topa in ah cidamna khansauna hong pia hen la, mate, thupha nak lianpi hong hisak ngiat ta hen. In ah nute tuni-in zahtakna le pahtawina i pia hi. Ahi zongin ah ka phawk khat bang om hiam cih leh, Lai Siangtho ka simsim leh ka ngaihsutsut tak ciangin, tua ahih leh nu khempeuh pahtawi huai mah hiam? Mate, nu khempeuh pahtawi huai mah hiam? Etteh tak cing mah hiam? Lai Siangtho sungah i etteh nu hoih, nu thupi tampi i mu hi. Ahi zongin ah a pahtawi huai lo nupi nih le thum thu tuni-in ah tawmkhat gen nuam hang. Tengah Lai Siangtho sungah a kimu thei pahtawi huai lo nupi nih le thum thu gen pak dih ni. A khatna kua hiam cih leh Herodias hi in ah, hih Herodias in bangci bangah pahtak huai lo hiam cih leh, thukkik nopna lungtang nei hi mawk ahi ve. Thukkik nuam ngiat, Facebook ah cisuk kek nuam e. Tulai lawmte dah le maidei khong suang pongin om a hiang pet cihnop khat e. Thukkik nopna lungtang nei in ah bang hih a hia, hih Herodias in ah tuiphumpa Johan ngawng tansak, tua pen thukkik nopna lungtang a neih man hi. Tuni-in ah Eite hih takah nute lakah tua bang kuamah om lo i hih manin ah Topa min i phat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah thuhkik nopna lungtang a neite pen pahtak cing lo, etteh cing lo, mate, pahtak huai lo nupeite. A nihna Safira, hih zong a tangthu i theihsa hi in ah, bangci bang etteh tak cing lo hiam cih leh Pasian piak ding pen selsim. Maw, tuni in ah nupite in Pasian piak ding khawng i selsim khak a leh Safira hi lel ding, i min a tuampi ahih hang maw. Nu cing khawng, nu nuam khawng ahih hang, Pasian ading i selsim khak a leh Safira. Pasian ading selsim ahih manin ah pasan sial nek bangin ah thaltuk pah mawk hi. Etteh tak cing het lo hi. A thumna ah Job zi. Mate, Job zi zong thei hang mate. Hih nu leuleu pen bangci hiam cih leh thupha sal laitak bel piangthak lua hi mai. Halleluiah, halleluiah ci-in ah nuamsa mahmah thupha sal laitak. Ahih hang cihmawh gentheih tuah ciang bangci, phunciak, a pasal phunsan. I cidam laitak, thupha san laitak, khasum san laitak, nasep senpi laitak i pianthak a i hih a leh pen Job zi dan kihi mawk ding ahi ve. Tua ahih manin ah etteh tak cing, pahtak huai nupite in ah, mate, thupha sa laitak zong piangthak, haksa laitak zong piangthak veve ding. A lina Lot zi hi leuleu hi. Lot zi pen tom gen leng thu mang lo. Zia maw, thu mang lo. Nung hei ken ci, nung hei teitei ci, huam suak pah. Tuni dongah om lai ci Lai Siangtho sungah maw. Tua in ah etteh tak cing lo nupi ahi hi. Tua ahih ciangin ah hih lai munah etteh tak cing nupi hih theih nadingin ah thuman ding zong a thupi mahmah khat hi lel e maw. I papite in hong ci a leh aw, hi lel de mate. Aw ci ziau ding, a cian pia behseh lo ding mate. Tua sang tua cih zaw leng e. A cian i piak behbeh le sia tam lo zel ding ciang lem lo ding. A ngana Mikhal, hih Mikhal pen bangci bang etteh tak cing lo hiam cih leh a pasal Pasian phat a lam ziahziah pen zahpih mawk ahi ve. Zahpih mawk in taisan panpih lo mawk. Mate, tua ahih manin ah nupite in ah i pasalte i tate Pasian phat a mate, a om a leh tha pia ding hi hang, Mikhal bang lo ding hi hang. A gukna Zeres, hih Zeres pen kua hiam cih leh i tel dingin ah Haman zi. Bangci banga pahtak huai lo hiam, pahtawi huai lo hiam cih leh mi khat hazat tak ciangah a pasal hanthawn. Mi khat a hazat man a pasal hanthawn in ah Mordekai thah nading khuam sangpi phutsak in. Mi khat a hazat manin ah a khuam phuh tungah a pasal kikhai mawk a innkuan vua. Met lo khol kei maw. Tua khit ciangin ah a tawpna mi khempeuh nu Eva, Eve, mate, i pi i nu Eve. Bangci banga pahtawi huai lo hiam cih, etteh tak cing lo hiam cih leh a pasal lam pialpih. Maw, nupite in i phawk ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah i pasalte lam i pialpih khak loh ding, Pasian ading khawng i selsim khak loh ding, thupha sa laitak bekah a piangthak hi lo in ah, mate, etteh tak cing nupite i ngiat theih nadingin ah hih a etteh tak cing lo nupite thu a gen i hi hi. Dena lim hong dawk zual pen hih tawmcik vei minute lang sung na en un la. Hih pen keimah manman ka zaih ngiat hi. 2015 kum hi in ah, a kha pen bang kha pawl ahi tam maw, March kha, March kha kim pawl hi in cin sawt pian ta maw. Bang ahi a le i peuhmah na i muh ciang. Bang ahi a le naungek hi mate. In ah Setapak ka om lai in ah tua Dhanakota Block C third 18na pan hiam aw khat a suak tunga a nu in ah inn nuai a paihsuk ci-in ah mi om ngeingai in palik teng pai ahih cianga ngaihnu suah cil hi in ah kei naucing kawma naupa kawma pai phei in ah man ka zah hi in ah hih naungek i nu bel I nu dingin deih khang ci ziau ni mate. I nu dingin deih khang. In nute thupi mahmah cia i pahtawi ding tampi omte ah a thupi het lo zong pawlkhat na om ahih manin ah, tuni in nupite hong kipahtawi ni-in i lungdam mah bangin ah nupi hoih lote phawk in ah mate, tuate bang hi kha het lo in ah a pahtawihuai a zahtakhuai nupi ahi dingin ah tuni in ah khatvei Jesu min tawh thupha i kipia hi. Topa'n kipsak ta hen. Hai le, tu-in ah i a banah zomsuk ni in ah, tuni-a i gen nop in ah bang hiam cih leh nute thupina, manphatna, itna a liatziate sangin ah nute thungetna cih pen i gen nuampi pen hi. Nute thungetna bangzah taka thupi hiam, manpha hiam? Nute thungetna, ahih kei leh nute thupha piakna. Khatvei pasal khat Zogam ah hi in ah, khualzin dinga kithawi, Phakan lam minthan lai maw, Phakan lam minthan lai ci leng 90 kim pawl hi ding ahi ve. Pasal khat Zogam panin ah khualzin dingin hong kisak tak ciangin ah a nu in ah kamvai khak in ah, i khamtung mi in ah lawki hun lai pian ahih manin ah tua kua thupha piak thunget ciang amau thei khol lo in, ahih hang a nu in a hih theih sun ah bang vaikhak hiam cih leh, ka ta aw, na paina peuhpeuh ah kuamah khemsa in om ken maw, kuamah nong khem kei ta hen ci in ah, tua teng tawh kam kivaikhak in ah va pai. Tua leh tom gen lehang, tua tapa khual va zin ngei in ah, a nu i thupha piak kamvaikhak mah bang khual zinzin ah kuaman khem zo lo takpi in ah, aman mi khem kawikawi hi ci ahi ve. Aman mi teng ban khem kawikawi. A nu thupha piak tangtung bilbel mate. Eite bang hi leng pen Kawlpi tungsuk hong kikhem nuam pah, Mandalay tungsuk hong kikhem nuam pah. Ahih hang a hih pa pen a nu in ah a paikhiat ding a, ka ta aw, kuamah khemsa in om ken maw, kuamah khem kei hen maw ci a deih taka kamvaikhak ahih ciang paina peuh ah aman mi teng ban khem, ban khem. Tangtung pah lian hi. In tuni in ah kampau a thupitna tawmkhat gen nuam hang ei. Kampau a thupit zia, a manphat zia. I pau khempeuh in man nei, ahih kei leh vang nei, gu nei ahihna khat gen nuam ing. A tamzaw a picingsate in ah kum 15 tungsiah ci mai ni maw? 20 kim tungsiah in ah tel ding hi hang. I kampau in bangzah taka vang nei a, gu nei a thupi hiam? I ci, i mawk pau ahi ta zongin ah vang nei mahmah hi. Khangluite in bang nei, bang paunak nei se hiam cih leh, khanglui i pu i pate in ah pausia mangmawh ci khat om ahi ve. Hih kampau a vangliat zia, gu a neih zia pen ka phawk mahmah khat hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh, khualam om lai in ah, inn lam om lai in ah, luivak uk mahmah hi. In ah, hun ngah ciangin ah Sunday ni khawng luivak zel in ah pai in ah, mai tawh maw, ahih kei leh ngen khawng tawh nga khawng kap in ah, nga i kap tak ciang a, mai lot ciang a pen ngapsa pen ci puak zuai in ah leng in ah, mate, nopci zuai peuhmah hi ve. Ahih hang a i gei-a khat in ah nak tam sam ei, a ci a leh bei dildel om nawn mahmah lo. Kuan gu hiam la thei lo. Suangnuai teng zong leng la om mahmah lo. Tua ngasa siten khua za maw la thei lo. Kampau in gu nei mahmah mawk ahi ve. Tua khit ciang ah vasa khawng i ben ciang mate, neu lai, vasa nak tam sam ei ci leng, damdam a bei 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 in a koi a lei sungah lut maw la hi lo, vantung a Pasian la to maw la thei lo. Bei cih taka bei. In ah i kampau pen tua banga gamvakna khawngah, luivakna khawng bekah gu a nei lo in ah, i om muanah i paute nangawn in vang a nei, gu a nei, a khauh mahmah hi. Tua ahih manin ah nute kam pana pusuak, mate, kam in zong gu nei, ahih kei leh vang nei mahmah hi cih tuni-in ah i gen nuam hi. Hai le, Lai Siangtho sungah kidong pak dih ni. Lai Siangtho sungah tate adingin thu a ngetsak ngeungeu, a ngetsak tangtang nu bangzah thei i hia le guai? I theihna, Lai Siangtho sungah a tate adingin thu a ngetsak tangtang bangzah a om a le, i theih khat khawng gen dih ni. A omna, a omna le nupite i etteh ding. Bang e? Ina, ken hong gen ning aw. No la gen nuam kei uh cin. Ken nih khawng bek hawi kai ve. Om ci lo kai aw. Nih bek om ci lo kai hi. Lai Siangtho sungah tate adingin ah thu a ngetsak tangtang nih khawng bek hawi hi. A khatna pen Lai Siangtho lui sungah hi in ah, Kumpite Masa lian 4 a neu 8 panin ah 37 sungah kimu in, Shunem nupinu a cih khat mate. Tua Elisha a, tua hun lai-a maw, tua in a ta ding thu ngetsak. In tomgel a tangsi in ah, a dam nadingah mual tungah taito in ah, ci mawk liang veu, thu ngetsak hi ci. Elisha kiangah. Tua pen Lai Siangtho lui-ah a khatna. A nihna ah Kanaan nupinu hi in ah, Lai Siangtho thakah Matthai lian 15 a neu 21 pan 28 le Marka lian 7 a neu 24 pan 30 sungah kimu in. Kanaan nupinu in. Hiah simkhawm ngiat dih ni guai. Lem mate. Matthai lian 15 a neu 22. Simkhawm dih ni le, khat, nih, thum. Kanaan numei khat in, David tapa, Topa aw, kei hong hehpih in. Tawi lut a, nasia takin bawlsiatna a thuak hi. Hih a tangthu pen gen nawn kei ni, i theihsa hi. Jesu kiangah a cih hi in ah, ahih hang Jesu in zong maipha na pia pah lo in ah, tate nek ding ui khawng pia ding maw khawng a cihsan pen hi. A thu bel gen nawn kei ni in ah, i deih zawk in ah, Kanaan nupinu in ah a ta adingin thu ngetsak hi, cih ahi ve maw, i deih penpen. Hih pen Lai Siangtho lui-ah khat, Lai Siangtho thakah khat, nih ka hawi hi tegel, tate ding thu ngetsak nupi nih ahi hi. Tun Lai Siangtho ahi lo, leitungah a tate ding thu a ngetsak a, a thungetna a ngah nupi thum thu khawng bek gen ni maw, thum bek hi, sawt lo ding hi. Hih nu hi. Lai Siangtho ahi lo, leitung tangthu ah tate dinga thu a ngetsak nupi. A min bang ahi la kimu zo na? Saint Monica hi in ah, tom gen le hang. Hih nu in ah a tapa ding thu ngetsaksak in ah, bangtan a nget ciangin ah ngah hiam cih leh, kum 40 a nget teh ngah hi ci. Kum 40. Nupite'n bangzah vei ngen ei a, nih vei ngen in ngah lo ei ca, ha, piang kei ei. A piang bangbang hi mai hen i ci hia? Saint Monica in ah a tapa ding ah kum 40 maw, kum 40, kum 4 lo ei aw. Kum 40 thu ngetsak in ah a tapa pen, hiah. A min bang ahi a le? Saint Augustine hong piang hi. A nu'n kum 40 a thunget khit teh hong piangthak, tua mah in ah mi vakvai, suahtakna ngah pawl maw, suahtakna ngah pawl hi in ah, kum 40 a nu'n thungetsak khit ciangin ah hong kikhel in ah, hih pa pen Khristian khempeuh lakah, mate, mi a huzap penpen le maw, theologian masa penpen hong suak hi. Tu-in ah thu khawng a kigen ciang, Pasian thu khawng a kigen ciang, laibu khawngah Saint Augustine in tua ci hi. Lai Siangtho tangthu lam khawng kan leng maw, hih pa pen, hih pa'n tua ci, tua ci hi, cia a thupi mahmah. A nu'n kum 40 thu a nget ciangin a kikhel pa hi. A nihna ah kua gen nuam leuleu hiam cih leh, hih den a hih Saint Monica pen ci leng hih Rome te hun lai hi in ah, a tapa den a bang kum lai ahi? AD 354 lai mai te. Hua pek hi na. Rome te kipat ci lai, Topa Jesu khit deuh ci ni maw. Tua hun lai hi na. Leitung tangthu ah zong tuni dong a kiciamteh a thupi mahmah hi. Kum 40 tak thu a ngetteh kidawng. Tua i cianah lungkia lo a thu i ngetna kal ah i tate pen kikhel pelmawh ding hi, piangthak pelmawh ding hi, ci ahi. A zom in ah kua gen nuam leuleu hiam cih leh, hih pa i mu ngei na, mu ngei lian lo maw? Kua hiam cih leh hih pa pen tu laitaka Kawlgam ah minthang mahmah hi. YC i cih mate, Thitsan Mawngte biakinn ci-in ah YC a phuankhia pa hi na, Sia David Yo Mu hi. Hih pa zong a nu thungetna tungtawn in ah hong kikhel hi na, tawmcik ngai ni aw. 1974 ခုနှစ် ဩဂုတ်လ 5 ရက်နေ့မှာ ကျွန်တော် ဆေးရုံကုတင်တစ်နေရာမှာ သေလုဆဲဆဲ ကျွန်တော်ရောက်သွားပါတယ်။ ကျွန်တော်ရောက်သွားခြင်းအကြောင်းကတော့ ကျွန်တော် နံပါတ် 4 ရဲ့ ကျေးကျွန်ဘဝနဲ့ အသက်ရှင်လာတော့ နံပါတ် 4 ကို ကျွန်တော် အဲ့ဒီချိန်တုန်းက အပ်နဲ့ ကျွန်တော် သွေးကြောထဲထိုးတဲ့အတွက် အပ်ရဲ့မသန့်စင်မှုကြောင့် ကျွန်တော် အသည်းရောင်ရောဂါဖြစ်လာတယ်။ ဆေးရုံရောက်တော့ ဆရာဝန်ကြီးက ကျွန်တော့်ကို ဘာပြောလဲဆိုတော့ သူ biopsy တွေဘာတွေလုပ်ပြီးတော့ အဲ့ဒီတော့ ကျွန်တော့်မိခင်နဲ့ ကျွန်တော့်ဇနီးသည်ပေါ့လေ။ သူကပြောလိုက်တာ ကျွန်တော်လှမ်းကြားလိုက်တယ်။ အန်တီရဲ့သားကတော့ တစ်ပတ်အတွင်းမှာပဲ သေဖို့ပဲ။ အဲ့ဒီတော့ သူ့ရဲ့အသုဘကိစ္စကို စီစဉ်ပေးတော့လို့ ပြောလိုက်ပါတယ်။ ဟာ ငါတော့ အသုဘဖြစ်ပြီပဲဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော် အဲ့တော့ သေခြင်းတရားအကြောင်းကို ကျွန်တော်စဉ်းစားလာတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ အရင်တုန်းကတော့ ကျွန်တော် ဆိုးတေပေတဲ့အချိန်တုန်းကတော့ သေရမှာ ကျွန်တော်မကြောက်ခဲ့ပါဘူး။ ကျွန်တော် လမ်းလေးထဲမှာလည်း ကျွန်တော်ဒီရပ်ကွက်မှာဆို ကျွန်တော်မသိတဲ့လူမရှိဘူး။ Tawm khat gen pak leng, pa pen dena gen mah bangin ah mate, zato ah tungin ah a si lian ding hi a, siavuante'n ah kal khat sungin na si ding hi, ci-in ah mate, a gen tak ciang tua sungah a lungsim ah Pasian thu khat lut kha in ah tua hi na, tawm khat a ban ngai lai ni. Sawt lo hi maw, minute 3 tang khawng bek hi. အရက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း ကျွန်တော် တစ်ရက်ကို လေးငါးဘီးလောက်သောက်တယ်။ လူရိုက်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း တစ်ညတစ်ယောက်မရိုက်ရရင် ညအိပ်မပျော်တဲ့အခြေအနေလောက်ဖြစ်လာတယ်။ အဲ့ဒီဆေးရုံမှာ ကျွန်တော် အဲ့လိုအသည်းအသန်ဖြစ်လို့ ကျွန်တော်လဲနေတဲ့အချိန်မှာ သေခြင်းတရားအကြောင်းစဉ်းစားတယ် ကျွန်တော်။ ကျွန်တော့်အမေကလည်း ဆရာဝန်ကြီးညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်း အသုဘကိစ္စစီစဉ်ပါဆိုလို့ သူကယုံကြည်သူခရစ်ယာန်တစ်ယောက်ဖြစ်တဲ့အတွက် သူကျမ်းစာအုပ်ကလေးတစ်အုပ် ကျွန်တော့်ခေါင်းအောက်ထားခဲ့တော့ ကျွန်တော်အမေကိုတောင်ဆိုလိုက်ပါတယ်။ အမေက ကျွန်တော်ဘာသာတရားအကြောင်းကို ကျွန်တော့်လာမပြောနဲ့။ ကျွန်တော်သေ အေးဆေးသေပါရစေ။ ကျွန်တော့်လည်ချောင်းထဲမှာ အတင်းလာပြီးတော့ ဘာသာတရားကိုလာပြီးတော့ မထိုးသွင်းနဲ့လို့ ကျွန်တော့်အမေ ကျွန်တော်ပြောလိုက်ပါတယ်။ ကျွန်တော့်အမေက ငါသား မင်းလည်းတစ်ချိန်လုံး ငါ့စကားကိုနားမထောင်ခဲ့ဘူး။ အခုတော့ မင်းအချိန်ရတဲ့အခါကျတော့ ကျမ်းစာလေးဖတ်ပါကွယ်ဆိုပြီးတော့ သူကပြောတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်အဲ့ညစဉ်းစားတော့ ဘာစဉ်းစားမိလဲဆိုတော့ ဘယ်ကနေမင်းလောကကြီးကိုရောက်လာတာလဲ။ နံပါတ် 1 မေးခွန်း။ နံပါတ် 2 မေးခွန်းက လောကကြီးမှာမင်းဘာလာလုပ်တာလဲ။ နံပါတ် 3 မေးခွန်းက ပြီးလို့ရှိရင်မင်းဘယ်ကိုသွားမလဲ။ နံပါတ် 4 က သေခြင်းရဲ့တစ်ဖက်မှာ အသက်ရှင်ခြင်းဆိုတာရှိသလား။ အဲ့ဒီမေးခွန်းလေးတွေ ကျွန်တော်စဉ်းစားလေလေ ဒါကတော့ ကျွန်တော်တို့သေခါနီးဆဲဆဲလူတစ်ယောက်ကတော့ ဒီမေးခွန်းတွေ အကျိတ်အနယ်မေးခွန်းတွေ လောကမှာအင်မတန်မှအရေးကြီးတဲ့ဒီမေးခွန်းတွေ စဉ်းစားဖို့ပါပဲ။ ဒီမေးခွန်းတွေ ကျွန်တော်ရဲ့အသိစိတ်ထဲမှာ ထိုးဖောက်ပြီးဝင်လာတဲ့အခါကျတော့ ကျွန်တော်အဖြေကိုရှာတော့မတွေ့ခဲ့ဘူး။ ကျွန်တော်ရဲ့အကောင်းဆုံးတွေဟာ ဘုရားသခင်ရဲ့ရှေ့မှာ ဟုတ်လား ဘုရားရဲ့အကောင်းဆုံးနဲ့ယှဉ်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော် Khol pak ni na. Bangci hiam cih leh tom gen le hang, tua si ding hi ta ahih manin ah zato a om in a nu in ah a lukham nuai-ah mate Lai Siangtho khat guang in ah, ka ta aw, na dam sungin a hun pha na ngah sungin hih Lai Siangtho beek na sim in ci-in ah aman, dihdih ciai nu, si kuankuan khawng Lai Siangtho khawng gen dihdih kei uh ci-in ah awlmawh lo in ah mate sim nuam lo. Ahi zongin ah tua sungin ah kal khat sung bek hun ngah ahih manin ah Lai Siangtho thu teng lungngai in ah tom gen le hang hong piangthak in. Tua khit ciangin ah kal khat sunga si ding a cih pen si lo in ah kal khat sunga zato pan ah inn ciah. Inn ciah in ah a tua ma pen a nute in ah kal khat sung a si pelmawh ding ahi teh ci-in ah a hankuang ding zong leikhol, a vui ding zong Sia Miu Chit seh khin ta maw. Ina, tua bang na hi na, tom gen le hang, i pa tangthu pen a nu i thungetsakna hang ina, a si ding kim lai dam ina, Kawlgam Tapidaw tangthu ah mi thupi mahmah, amah hang ina, guih theih kham theih tawh a sia mi tampi tak hong piangthak in, music lamah bang mate khangnote i etteh mahmah hong suak hi. In, hih bang ina nute thungetnate i ngaihsut ciangin kum 40 tak a ngetteh a tapa a taktaka mate a siasa teng bong sia mai ta ding kim lai pen hong piangthak ina, Khristian tangthu ah mi thupi mahmah hong suak. Dena Sia David Yongmui a nu in a thungetna hang a tapa a si lian ding kim lai, hankuang zong kilei khin, tua teng khempeuh a hun zang ding tua, a si vui ding tua, a kiseh khin siset pen, kal khat sua si ding pen, kal khat sua zato tuak ina, mate, mi thupi mahmah khat hong suak hi. In, Lai Siangtho sungah ka phawk a thupi mahmah nupi nu nih thu hong gen nuam lai pak ing. Kuate hiam cih leh khatna ah Mosi nu, Mosi nu thu gen nuam pak hang. Mosi nu in a tapa pen kum 12 a phak ciang bek, kum 12 a phak ciang bek thu hilh kha hi. Tua kum 12 a phak ciang bek thu a hilh pen in a tapa in a sih dong, tua Faro inn sunga minphatna minliatnate eite in i siauhsiauh tu laitak tuate deih a mate i zonzon tua teng khempeuh pen nial zo. Bang hang? Kum 12 a phak cianga tua sunga a nun deihtaka thu ngetsak thu hilh ahih tak cianga. Tua khit ciang a khat kua? Samuel nu. Samuel nu in a tapa kum bangzah ciang thu hilh? Kum bangzah ciang thu hilh ahi? Kum 3 bek. Kum 3 bek a phak ciang thu hilh. A sih dong uh mang mawk ahi ve. Mosi le Samuel diak bang a tangthu en lehang Pasian sanga thupi zaw cih nop dektak phial mate. Pasian a heh laitakah Pasian sang lungduai zaw hi zen va Mosi maw. Phial mawk ah. In Samuel bang a tangthu a tawpna lamah en lehang si ding hi ta ahih manin a man kum 3 a kipan mite a makaih to ci leng a sih dong a teek sih. Na nau a mawkna kong lakkhaksak a om leh hong gen un. A zah tampi in hong loh kik ding hi. A man lo thu ka khenkhak nam hiam ci-in a gen tak ciang a kuamah in a gen ding nei lo. Tua zahtaka a sih dong uh khom uh hi. Tua pen bang hiam cih leh a neu lai-ah a nute thungetsakna hang ahi hi. In hiah a thumna ding ta ei, tawpna ding hi ta. Mi khat om leuleu in a nu i thungetsakna hangin bang ci hiam tawm khat en kik ni aw. သားတဲ့ ကျွန်တော်မျိုး ကျွန်တော် ငါ့သားအကြီးဆုံး ငါအားကိုးရမယ့်သား ဘယ်တော့အားကိုးရမလဲ ငါကြည့်နေတာ နင်ကြီးလေဆိုးလေ ကြီးလေဆိုးလေပဲ။ အမေ့စကားနားထောင်မလား။ ကျွန်တော်ကြောက်တယ်။ ဘာမေးမလဲ။ နားထောင်ပါမယ် အမေ။ နံပါတ် 1 ဘွဲ့ရအောင်လုပ်တယ်။ ကျွန်တော်ငယ်ငယ်တုန်းက လိုချင်နေပါလဲ ဖြေပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျောင်းမတက်ချင်ဘူး။ မင်းဘွဲ့ရအောင်လုပ်။ ကတိပေး။ ဟုတ်ကဲ့အမ။ ကျွန်တော်ကတိပေးပါတယ်။ နံပါတ် 2 boxing မထိုးနဲ့တော့။ ကျွန်တော် boxing ထိုးက ကျွန်တော်ဘဝလို့ထင်ခဲ့တယ်။ ကျွန်တော်ထိုးတော့ဆို ဒေါ်လာဆို သွေးတွေထွက်တာ ဝက်သတ်တယ်လို့ ကျွန်တော်ထိုးတယ်။ နီနီတို့ဆိုတာ ကျွန်တော်နောက်မှသိသိမှလေ ထိုးလာ။ ဖိလစ်ပိုင်မှာ နိုင်ငံခြား boxing ထိုးဖို့ ကျွန်တော်လည်းရွေးခံတယ်။ မင်းမသွားရဘူး။ အမေ့စကားနားထောင်။ ကတိပေး။ တော်တော်ခက်တဲ့ကတိပါ။ ဟုတ်ကဲ့အမ။ ဒူးထောက်။ အမေ့ကုတင်ဘေးမှာ ကျွန်တော်ဒူးထောက်တယ်။ အမေက Trinity လည်း မသိဘူး၊ Unity လည်း မသိပါဘူး။ သူ ဆေးရုံကုတင်မှာ အိပ်ရင်းနဲ့ ယေရှုခရစ်တော် တွေ့ပြီး အဲ့ဒါနဲ့ ခရစ်ယာန်ဖြစ်သွားတာ။ ကျွန်တော်ခေါင်းပေါ် အမေက လက်တင်ပြီးတော့ ယေရှုဘုရား၊ ကျွန်မသားကို ကိုယ်တော် ပေးလိုက်ပါတယ်။ ကြိုက်သလို သုံးပါ။ အာမင်။ ချစ်သော ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့၊ မိဘတို့ ဒီမှာ Hih pa leuleu a nu thungetsakna hangin ah bangci hiam cih leh, tom gen kik lehang, a nu zato ah om in ah, tua takah a nu in ah, ka ta, nang a u penpen, kong aku ding penpen, gol semsem, sia semsem, cikciang aku thei ding ka hiam, muan le suan a om thei ding na hiam ci-in ah, tom gen lehang in ah, a nu zato ah lum in ah, tua takah a nu in ah, a taktakah a nu pen milim bia maw, hih pa min pen Reverend A Hong hi in ah, Falam mi maw. In ah, a nu in ah tom gen lehang, zato ah a lupna gei-ah khuk dinsak in ah, thupha pia in ah, thungetsak in ah gen mate. Topa Jesu aw, ka tapa nang hong pia ing, ci-in ah thu a ngetsak tak ciangin, thu a nget zawh ni nih bek a nu dam lai maw. Thu a nget zawh ni nih bek a nu dam lai in ah, tua khit ciang amah, tena ama tangthu tawm a gen mate, ama nunzia. Hi in ah hong kikhel in ah tun Reverend suak. Tuni-in a gen nop in bang hiam cih leh, tate adingin ah nute thungetna bangzah thupi hiam? Den a khatna Saint Monica in ah a tapa adingin ah kum 40 thu a nget tak ciangin, a tapa Khristian tangthu ah theologian masa penpen le mi a huza penpen hong suak hi. Den a Sia David Yongmu i a nu in ah a tapa ding thu a ngetsak tak ciangin a si ding kim lai, sihna pan suakta in ah Pasian mizat mahmah, Kawlgam tangthu ah a mang ngei lo ding mi hong suak hi. Hih siapa zong ci ni mate, a nu in ah si ding hi ta, amah zong tua den a cih bang a zato ah om in ah, tua a sih kuan a, Pasian a um hi ziau, tua Topa Jesu aw, ka tapa nang hong pia ing, ci-a thunget ziau pen in ah, tua khit teh a zing a thai ni nih khit teh a nu si in amah pen Reverend hong suak. Tua ahih manin nute thungetna in ah sih nading pan zong hong honkhia thei a, mate, sih dektak a thunget zong Pasian in dawng veve hi. Tua ahih manin ah nute aw, mate, diakdiak tuni in ah nute ni, Sabbath ni in ah nute pahtawi ni i bawlna ah nute thupitna le nute thungetna in bangzah taka muibun a, khauh a, vang nei hiam, thupi a manpha hiam cih hih teng thum tungtawn in ah a gen i hi hi. A tawpna ah kua om lai hiam cih leh, a taktakin tuni a thugenpa zong a nu i thungetsakna hang tawh hih ciang a tung ahi. Tua hi kei leh inn lam khawngah bawngcing peuh, sialcing peuh hi lel ding ahi ve maw? Bawmpi tawh lo kuankuan ding. Ahih kei leh hankhuk sung khawng tun khit mel zong kithei lo. Ahi zongin ah a nu i thungetsakna hang tawh hih ciang a tung hi. Teci panna gen ding ci leng pawlkhat un ahi hang i hun sawt ding ahih ciang tua ciang gen ni in ah. Tua ahih manin ah nute thungetna in ah manpha mahmah hi. Nute thupha piakna in manpha mahmah ahih manin nute aw, lungkia peuhmah kei unla, mate, na taten hong mangin hong mangta kei leh thu ngetsaksak un. Den a hih siapa bang a nu a sih khit teh amah piangthak hi. A nu thungetna Pasian za ahih man a taten ah ni khat ni teh, aw, hih ka lampi zuih pen man kei ei, hi kei maw kei, ka lampi zuih pen khial ei ci-a a hun tun teh phawk in ah hong kileh veve hi. Mate, tua ahih manin ah nute thungetna in manpha mahmah hi, thupi mahmah hi cih hih a diakdiakin Lai Siangtho sungah nih le thum le hih den a mate i lah i muh mi thum teng tungtawn in ah i gen nuam hi. Tu-in ah bonus khat hong pia nuam ing ei, nupi ta dingin ah. Taka bonus ding hi. Tua ahih manin nupite in ah i pasalte pen a tamzaw in hoih i sak mahmah a, i lak i teel hi. Ahi hangin ah ka ngaihsut ciang i pasal sang i tate a hoih zaw dingin ah a deih tek dingin kong lamen hi. Ahi na, i tate pen a pa ciang bang leh a lungkim ding tamin hong um lo hi. A pa sang hoih zaw leh a lunggulh dek dingin kong lamen hi. Tua ahih manin i bonus dingin ah Nupite aw, na pasalte sangun na tate uh, tate cih takte a veka pa maw? Nupite cihte zong papite zong pa veve ci ni. Nupite aw, na pasalte uh sang na tate uh a hoih zawk ding na deih uh leh a khatna ah na tate uh Lai Siangtho simpih zelzel un. Zelzel un. Haksa kei mate. Panpah ding hiang. Panpah ding hiang. Zing ciang ngak se lo ding maw? Kum thak khawng ngak kul lo hi. Gam thumna tun khawng ngak kul lo hi. Na tate uh na pasalte sang hoih zawk ding na deih uh leh Lai Siangtho simpih zelzel un. A nihna ah na tate uh biakinn mah kikhoppih tangtang un. Home cell te zong kikhoppih tangtang un. Kikhopna kihel ngei khol lo tate pen bel a gol ciang biakinn hong tun hang tua zahpi a nuamsa thei tuan khol lo hi. A thumna ah na tate uh thupha piapia un, thu ngetsak sak un. Tua leh na tate uh na pasalte sang hoih zaw pelmawh ding hi. Tua manin ah dena i patna i sim Paunak lian 23, a neu 24, 25, ta hoih a nei pa ci-in ah Lai Siangtho i at tak ciang a diakin Zolai ah pasal min kizang ci mai ni maw? A gentehna in ah Manglai a lemzawkna farmer bang ci-in ah lokho pa ci-in ei pau a khiat ciang, a hang ma ci ciang ah numei zong farmer, driver ci ciang numei zong hi thei, pasal zong hi thei mate. In ah pasal a kici hang ah nu le pa huam hi in ah, ta pil a nei pa a ta tungah a lungdam ding a, ta hoih a neite mi nuamsa hi. Tua dingin ah tunin a gen i hi. A diakdiakin nute thungetna in a manpha mahmah a, thupi mahmah hi. No takin gen leu cin zong mate hong kihong leh na gen ding uh tampi om ding hi. In tawpkhakna ding hi tengah bang om hiam cih leh, Gandhi in ah, India kumpipa Gandhi in ah, inn khempeuh pen university hi in ah, nu le pate university sang siapite hi. Nupite na dinmun uh neu lo ahi aw. University siapite hi, hi aw. Tua i dinmun khat, kei lai zong thei keng e, sang zong kah keng e khawng ci mawkmawk lo in ah, kineu sek lo in ah, university sang siapi hi cih i lungtangah a thakin pai ding hi hang. Nu khempeuh university sang siapite hi a, inn khempeuh university hi. A nihna, George Herbert in a bang ci hiam cih leh, nu hoih khat bekbek pen sang sia 100 tawh kikim hi, kibang hi, ci ciang. Nu hoih khat i a manphatna pen sang sia 100 tawh kikim hi. Bangzah taka thupi na hiam nute? Tua ahih manin ah i dinmun neu sek lo in ah, i dinmun man taktak i phawk ding i kideihsak mahmah hi. A thumna ah Abraham Lincoln in bang ci hiam cih leh, Pasian zahtak nu a neite mizawng kici thei ngei lo ding hi. Pasian zahtak nu a nei peuhmah pen mizawng kici thei ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian zahtak nu i hih leh i tate pen mizawng hi ngei lo ding a, dena i gente dan hi ding hi. Mate, thupha hi ngiat ding hi. Tu-in ah, nute pahtawina la khat ngai nuam hang in ah, hong saksak dingin ah Lia Ngaihpi Jesu min tawh sam hang ei. Nute, tuni-in i gen kam khat kam nih, mal khat mal nih a om tungtawnin Topa'n hong hopih ngiat hen la, mate. I dinmunte niamsak lo in ah sangsak in ah, i gente sungah hoih om sunte zing ciang ngak lo in ah, mate, tu mahmah in ah i pat pah ding. Khatvei khutbetna tawh Lia Ngaihpi muak lai dih ni guai. Tunnu nong itna, nong kepna le nong huaina, sim lei ka nun sung nong a ngilngei kei ning e. Sia nin lum bang hong sung den hen la, kum sawt kua bang ding dingin nong siam hen. Na ang nunkhum tawh nong khansuah a, an le tui zong ne ngam lo, dawn ngam lo. Nat le sat ka thuak ciang nong kem nong khoi hi kei a dingin leitung Pasian Tunnu aw. Sian Tunnu nong itna, nong kepna le nong huaina, sim lei ka nun sung nong a ngilngei kei ning e. Sia nin lum bang hong sung den hen la, kum sawt kua bang hing dingin nong siam hen. Na von ta ding a thuak gimnate, nong khualna le nong deihsakna khempeuh, Sian in a thupha tawh hong thuk kik hen cin, Tunnu itna zailan nau bang kong awi. Sian Tunnu nong itna, nong kepna le nong huaina, sim lei ka nun sung nong a ngilngei kei ning e. Sia nin lum bang hong sung den hen la, kum sawt kua bang hing dingin nong siam hen. Sian Tunnu nong itna, nong kepna le nong huaina, sim lei ka nun sung nong a ngilngei kei ning e. Sia nin lum bang hong sung den hen la, kum sawt kua bang hing dingin nong siam hen. Kum sawt kua bang hing dingin nong siam hen. Nute i zak la tawh i pahtawi hi. Nute tawh pahthakin tuni-a i gen om mah bangin ah nu manpha le etteh takcing nute kim ngiatin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-a i gen thu, nute thungetna in manpha mahmah, thupi mahmah ahih manin ah zat pah i sawm hi. Tua ahih manin hehpihna tawh nu teng hiang kah unla, tate thupha hong pia un ci-in ah Jesu min tawh a lem teng sam i ngei maw? A lem lo nau tawh a buaite bel tutna pa zong ci-in ah hehpihna tawh nute a lem theite hong pai vua le. Tate thupha pen in ah tate bel suahtakna pen in ah utte khukdin thei, utte tu thei, utte ding thei. Mate, nute thungetna in manpha ahih manin ah tuni-in ah i zang pah ding a, Topa'n ah hong guaksuaksak lo ding a, a sawt lo in ah maikum tu bang hun tak ciangin ah teci panna nei ngiat ding hi. Halleluiah. Maw, tua ahih manin ah nute hong kah unla, tate thupha hong piaksak dih uh. En, ging lua, ging lo lua cih bang om lo maw, suak taktak in ah, hiang kigual ngeingai unla mate. Tua nute in ah tate a ding nakpi takin ah thupha pia ding hi hang. In ah zong pia zel mah ni hang, tua pen a special hi, a special te pen kibang thei lo mate. Tua ahih manin ah Topa'n tua pen hong dawng ding a maw, teci panna nei ngiat ding hi hang ei. Tua ahih manin ah na lungsim tawng a na lunggulhte uh mate. A lem thei teng maw? Nong kah khit uh ciangah thu ngen khawm ding a, kei zong nute lakah kihel ding hing. Tate a lemte, mai a khukdin nuamte ngah inah maw, ei lem dandan ci ding hiam? Hai le, mipite zong mate, gamlum tuan loin, mundangah zong i hih zong om mante, tunin a special deuh in a Topa inn sungah i nu i pa tungah mate i kisuantaknate Pasian mai-ah thum le hang tua pen a sawt lo in a lungdam kohte cipanna nei ngiat ding hi hang. Tua ahih manin tunin ei mipite in zong a ut le ging thei, ut le ging lo thei, ei suahtak dandan ding a lem i sak dan in i nu i pa tungah i mawhna khiatnate thum in mate lungdam kohnate nei in nute in a gingkhiatna thupha hong pia ding hi cih maw. Hai le, thungetna kipan ngeingai ni le. Vanglian Pa Pasian, lungdam mahmah ung ei. Tuni-in nangma maipha na tate nong ngahsak man na min siangtho kong phat uh hi. Na minthanna, vangliatna, hoihna teng kiphat tawntung ta hen. Tuni na Sabbath ni-in nangmah kong biaknate sungah Topa, leitungah thu um mi, nangmah um suah le khaktute tate a om theih nadingin nute i thupitna, nute i kisapzia, nute poimawhzia siam lopipi in ka gen uh hi. Pa aw, ka gen thute uh Topa, nangman sathau nilhsak in, nangman kote i gennopna sa a picing zaw in, aw Pa Pasian, a za tate tungah nangman a bil ah hong hopihsak ngiat inla, aw nupite zong hopihsak ngiat inla, tuni-in Topa, nupite in amau dinmun taktak telin, sangsia za sangin manpha zaw ahihnate telin, mawk om mawkmawk loin, Topa aw, a tate mipil milian, nangma hong zahtak tanu tapa suak ngiat in Kha Siangtho in hopihsak inla sathau nilhsak ta in. Aw, etteh takcing nupite hisak in, Lai Siangtho sungah zong etteh takcing lo nu tampite om a, tuate thu zong ka gen uh hi. Tuate bang hi het lo in, tuni-in a lamdang hih nute in tate a ding thupha nak hi ngiat henla, amau thungetna in tate a dingin Topa, sih nading panin damna, aw, leitung siatna panin suahtakna hisak ngiat ta in. Pa aw, ka lung uh a dam hi. Lai mun a om tate zong Topa, nute itna hun lapin phawk siamin, nute a dam lai man Topa, aw, nute itna a thuk thei ding, lungdam a ko kik thei dingin Pa Pasian, na Kha Siangtho in hong hopihsak inla, aw, leitung zu le sa tawh buaite in tu mahmah hun lamin kiphawk in kikhelin, a nupate a dam lai man, aw Pa Pasian, nangma lamah kikhel in nu le pa lungdamna ahi ngiat dingin Topa, hih lai mun a om tate hong sathau nilhsak, thupha hong piaksak in. Aw, a sep a bawlnate lawhcing piaksak inla, aw, nu le pate lungtang dansak hi lo in, nu le pa khamuanna, tawldamna, suahtakna hi ngiat ding Topa, hih lai mun a om tate khempeuh Topa, na Kha Siangtho hopih in. Pa aw, tuni-in ka zak uh thute late Topa, sathau nong nilhsak manin, aw, nute thungetna in man nei ngiat in, aw, hih nute in lungkia het lo in, a tate a tute a dingin leitung a dam tantan uh thu ngetsak in, thupha pia in, amaute hangin, aw, na pawlpi kilamdang in, na pawlpi kipumkhat in, na pawlpi khangto in, Pa Pasian, nangmah hong zahtak mi manpha, aw, tanu tapa tampite tu mahmah in Topa na man piangsak in. Tuni-in hih na ta nupite hong kikona, na vantung na omna panin za ngiat in, dawng ngiat inla, aw, amau thungetna hang mah in zingah thai-ah dam lo a tate uh damin, nasep nei lo a tate in nasep nei in, aw, sangkahte na pilnate, gualzawhnate ngah in, aw, na galpa dawimangpa khemna sung puk het lo in, aw, Pa Pasian, a nu le pa dam lai man nang kiang hong zuan in, a nu le pa in a sawt lo in lungdam kohte cipan nei ngiat theih nadingin tuni-in na tate kikona hong zang dawng ngiat ta in. Lungdam ei Pa Pasian, tuni sun a ka kikonate uh, aw, ka pulak khempeuh a za a ngai leh, aw, Topa, mimal kim a dingin kilamthakna, Oh, nangmah kong it semsemna, hih leitung mahmah nangmah lim le mel ka sutna uh leh Topa, oh, nangmah hong it hong zahtak innkuan pawlpi hi inah, mi khempeuh inah nangmah hong muh nading hisak ta in. Na tanote hong kikonate hong zangdawng ngiat a, oh, Pa Pasian, a sawt lo inah muh theih lawn theih ngiat dinga nong ngahsak nang kong et kong thumnate khempeuh nangma mai a santhim nong suah, a santham cing nong suahsak nang Jesu min tawh lungdamna lianpi ko in thu ngen kia vung Pa Pasian. A le, mipite khut beng ziahziah ni, lungdamna. Nupite na tutsak ua le. Lungdam mahmah ei le. Tuna chairman-te hun ap kik ni maw. Nute a dingin thu manpha hong gensak hi. Sia Thu Mung tungah lungdam mahmah. I biakpiakna zong kha lamah thahatna ngah tek dingin hong lamen ing. I biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Sumpi tuni a i khiat sumpite hong gen nuam ing. Khatna Sabbath School sumpi 287. Mai hun sehna, hun uk ding, Tang Nang Kim Tuang, Salmon, Mister Alex, Val Boya, Sumpi Han Thawn, Tang Khup Bawi, Khuk Din Thungen, Pastor Daniel Mung, Lapawl Khangnote, Lamakai, Pa Do Lun Mung, tua bang teng hi. Topa in mai nipi a zang kim thei tek dingin thupha hong piaksak ta hen. Tawpna la ZBC 400, lamakaite in nang makaisak leh. I kimkot teng kilawmna ci Topa min phatna din lamen nei khawm hi ni. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng, aw ging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng, lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng, huatna enna om lohna, innkuan ki-it leng, i paina teng a nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng, leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng, lui ging bek zong la Topa Pasian, lungdam ung ei. It bang lo, it huai lo na tate nong it a, ka ngah ding ka san ding uh kilawm lo thupha tampite nong piak na min siangtho kong phat uh hi. Tuni zong nangmah biakbuk ah nangmah hong bia in, nangmah min hong phat in, nangmah hoihnate hong kikumsakna man lungdam ung. Ka pulak uh nangmah kammal tungtawnin a hoih mal khat mal nih omsunte thupha hong piaksak in, sathau nilhsak inla, a za a ngai mimal kim a dingin ah phattuamna takpi hong hisak ta in. Nangmah hoihna a mu innkuan pawlpi mimal kim hong hisak ta inla, o Pa Pasian, a sawl in lungdam koh teci pan a kong neihna hong hisak ngiat ta in. Tuni hong paikhawm a tate khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Topa Jesu hong hehpihna thupha le Kha Siangtho i kipawlkhoppihna thupha in tu le a tawntungin hong om den ta hen.